Kuidas me liigume Põltsamaa ühisgümnaasiumis? Motoks on sinu eeskuju näitab tulevikku. Kui täiskasvanud teevad midagi vaimustusega, on sellel väga suur mõju nii lastele kui ka kogu ühiskonnale. Kui suured inimesed peavad hoolt oma tervise eest, siis see on eeskujuks meie tulevikule ja meie lastele. Saage tuttavaks, tema nimi on Karro Külanur ja tema on Põltsamaa valla pivallamane. Ta mängib sulgpalli, aga talle meeldib ka vabal ajal poistega koos võrku mängida ja jalgpalli taguda. Ta on tõeline eeskuju. Saage tuttavaks tema Aimar Arula, meie kooli direktor. Ja meie koolis on väga lahe, sest meil on õuevahetunnid ja õuevahetunnid on sisustatud huvitegevusega. Näiteks oli meil lahe sügis alguspidu, kus kõik said ennast maskeerida sügisena ja tulid kooli kostüümides või kaunistustes ja meil olid aktiivsed liikumisvahetunnid. Meil on selline kihvt punt nagu tegusad Põltsamaa noored. Need on ettevõtlikud noored, kes mõtlevad kihvti asju välja ja ka nemad aitavad meil lahedalt õuevahetunde sisustada. Meil on siis 2-25 minutilist õuevahetundi, kus õpilased saavad õues mõnusalt aega veeta. Ja see koosneb meil tavaliselt kolmest osast. Üks osa on siis see, kus me mängime väga palju aktiivseid liikumismänge, et saaks välja rahmeldada oma kogu energia. Siis on meil osa, kus on ajumängud, ehk saab mõistatada midagi, kokku panna midagi või puslesid kokku panna. Ja kolmas osa on see, kus saavad noored siis avaldada arvamust mingi küsitluste näol, et kuidas võiks koolielu paremaks teha või kuidas on hetkel lihtsalt selline vaimne tervis heaolu tunne. Õuevahetunnid on meil väga kihvtid. Kui täiskasvanud teevad midagi vaimustusega, on sellel väga nakkav mõju ja meie koolis just sellised õpetajad töötavadki. Nad on energilised, lahedad ja nad teevad kindlasti oma tundides põnevaid ettevõtmisi. Saage tuttavaks, tema nimi on õpetaja Anneli Ruul ja tema on meie kooli VEPA mentor. Tema on meie kooli toonud VEPA ja tema on VEPA fan. Tänu temale on meie koolis tunni ülesehitus palju põnevam, huvitavam ja kindlasti ka aktiivsem. Palun saage tuttavaks, see on meie Merilin Lõhmus. Tema on selline õpetaja, kes lihtsalt paneb lapsed liikuma
sest tema tunnid lihtsalt on nii aktiivsed ja põnevad. Ta suudab iga aine seostada niimoodi, et seal on tükike liikumist, oma arvamust, vaimset tervist, rõõmu ja rahulolu. Näiteks selleski tunnis ta oskas loodusõpetuses lihtsalt nii kergesti, väikse nipiga, panna noored oma tunni ajal liikuma. Tere tulemast õpetaja Ave Paluoja tundi ja tema tundides on samuti väga põnev, sest tema suudab teha nii, et lapsed oma füüsilise tegevusel osa mõtlevad kõik läbi. Näiteks antud tunnis õpivad nad, kui on suur algustäht, peavad nad tõusma püsti ja sirutama, kui väike algustäht, siis peavad kükitama. Tehke kodus järgi! Ja mis meil siin toimub? Numbrid on lausa tunni ajal keset koridori platsis maas. Piilume sisse ja vaatame, mis siin õpetaja Kaja Kaju teeb. Tundub, et õpilased õpivad numbreid inglise keeles ja kui jõuvad numbrini, siis peavad kõva selge häälega ütlema, mis numbriga on tegu. Astume sisse õpetaja Kadri tundi. Meil on ingliskeele tundi, me teeme suhkest mängu, et me panime igale poole pildid üles, et igal pool on ühed tänavad nimed ja siis on kohad, kus need nagu asuvad. Ja siis me peame otsima... Kus on nagu turist ja kohad? Turist küsib, kus see asi on, et ta saaks meid sinna aidata. Ja siis ta ütleb, kus tänaval see on ja kuhu pool saab pöörama. Tere tulemast 4. B-klassi tundi ja siin toimetab klassijuhataja Kaja Raimets, kes klassi ees õpilastega koos tantsivad video järgi tantsu, mille nad ise esimeses klassis tegid. Ja nüüd tuletavad meelde ja tantsivad siis 4. Klassis samuti seda tantsu. Kuna õpetaja Kaja on ise kehalise kasvatuse õpetaja ja hirmus liikumise fänn, siis tema tundides kindlasti võib ennast rõõmsalt liigutada. Tere tulemast Helena Nõmmiku inimesõpetuse tundi ja siin te näete, et õpilane teeb ise liikumispausi tunni ajal. Nimelt on siin kasutatud boonusülesanne, et kui kodune töö on tegemata, siis õpilane peab tõmbama boonusülesande, mille peab ta täitma tunni aja jooksul. Ja siin teeb üks õpilane toredat hingamisharjutust. Pea meeles, eeskuju näitab tulevikku. Kui sa teed midagi vaimustusega, siis on selle nakkav mõju. Meie käime kõndimas! See on meie Põltsamaa ühisgümnaasiumi lugu. Niimoodi meie liigume vahetundides, tundides või ka vabal ajal. Head liikumist teile! Everybody take your home, look at me,